Si Dato siraman trek. Strike. Strike. Ikan apa, Mas? Mujair. jadi kresek tak kena balik. Golek nila sik 10 lah. Iya mangkane kuwi. Sate nilai iki. Tak golek cacingmu. Katane batu lele gede tak lebokne dhewe. Iya. Aku sing ngono kuwi ayo. Ini Mas. Umpan apa namanya, Mas? Ini hamburger. Burger. Ya daging sama Telepon isi cacing ya? ini bawahnya daging, atasnya pikir. Turut. Ini malah bikin. Ini parane rene. Ya kan suwek kalamin ngono. Basah. Basah. Lumayan, beli tenang 10. Tidak gajah banget. Oh, ini mujair ha? 10 hai kata kan? Lha iki telompokne kabeh para akeh nggo. 10 aja. Permintaan orang rumah. Ini ulung ikor lah anaknya. Bulan Jumatan ya pakai kosong. Koperasi. Ini mah. Entah enak apa itu. Kosong. Yo, lempeng. Tak masih ngomong. Tak ya. Kayak inilah juga. Sebetulnya yang ngono lho so dirayu barang suwe iki piye jare. Mbok gas yang dapat kowe. Jalan mbok gas pasaran jemping-jemping ngepot kalau tiba kan. Lah, iya. Aku malah golek sing ngepros-ngepros malah. Lah iki kok gas iki. Aku golek sing mulus-mulus ae kok. Kok gas itu balik kalungan tompo we. Enggak lawang lho nyamuk balik. Aku orang tahu ngono itu. Ekor nganu. Ekor mecucu terang dino keren. Ngono iki. Ampun. Aku juga harus apa ini enggak jangan seperti ini jo, aku ini jo, aku itu. Pamit yang kedua dia mau itu kembali ya balik awan itu. Ya paling beradan aku ini. Pokoknya kita mancing dan tentang telu lah. Itu lepas telu. Awan yang mun awan telu telu.
pun. Sing paling penak kaya kemana lho pawon nak. Kirim ya kan. Diendangi dikirim. Tapi aja guyu sik. Pisan pindho iya jajal sesuk mben. Dikirim tak bantal-bantal tak sandangan. Gak ada aman lah sedih lagi. Gak dikenal selesai apa. Mangan